un depósito de gas en Colombia dejando varios muertos y heridos. Una explosión ocurrió la noche de este sábado en un depósito de gas en el municipio de Barrancabermeja, departamento de Santander, dejando al menos 22 heridos, incluyendo 8 menores de edad, comunicó la alcaldía de esa localidad. Inicialmente, la prensa local informó que la tragedia también dejó un saldo de varios muertos y desaparecidos. No podemos dar un balance completo porque la emergencia aún no ha sido controlada, aún hay llamas y algunos cilindros no alcanzaron a explotar, por lo cual se podría generar nuevas explosiones. Estamos evacuando a los residentes del sector, pero necesitamos que todos colaboren para evitar una tragedia mayor, dijo el subsecretario de Gestión del Riesgo de Barrancabermeja, Adif Romero Polanco. Mi mamá. Mami, vamos a que se prende esa mierda.